Lamdam asigi Chingmee-Tammee gi mari hena chetsinduna hingminabagi wakhalonda Indigenous Peoples Forum Manipur na sinduna Chingmee-Tammee gi Ningol oibisingbu amata oina chakaukre Kamjong District ki Chadong new site ki tourist destination Indigenous Resort pangthokiba Ningol Chakouba aduda tampaklamda yumnak sagai onkhrabi Chingmee Ningol amasong chingda mayum pankhrabi Ningol oibisingda lamdam asigi laimaida fangjaba potlam singbu khudol tamke loinana thauramadu saruki akhiba Ukhrul District MLA Ram Muivana Ningol Chakouba kumhai asi malemgi mafam amatada leitaba yamna unique oiba kumhai ni haina singthake mahakna makha taraduna Ningol Chakouba gi thauram asinasu Chingmee-Tammee gi anakpa mari adu hena chetsin hale Ningol pibagi mari chetsin haliba kumhai asi lamdam asigi heritage ni maramaduna kumhai asi chahi khudingi punna fongdok minaba ohen punna pangthok minanaba Haiki lamdam asigi puwarida maitai amadi tangkhul furupki anakpa marigi matangda wafam thamladuna MLA asina Manipur gi senglaba laifam len kanglagi akoibada leiriba achouba pukhri asi tangkhul na taukhibani masigi damak matamadugi ningthauna peladuna tangkhul singi laifam ni haiduna purupat kaukhiba lamama pikhiba wari laikhidraba professor Gangmumai gi Lyric History of Manipur Lairi Kanglagi Nongchup Thangba Saruktagi Khwairamban Tariba Lambi Asisu Tangkhulna Semkhibada Natana Langthabalda Lairiba Ariba Konungi Pukhrisu Tangkhulna Taukhibani Haikibagi Haibagi Asengba Wari Chaitharol Kumbabada Yauri Haike Chingmee-Tammee gi Ningol Singh Chakouba Thauramadu Thangjam Agro Industry Private Limited ke Managing Director Thangjam Joy Kumar Indigenous Peoples Forum gi President Asang Kasar IPSA gi Working President Khuraijam Athauba amasung Social Activist Arambam Noni Susarukyaki Every Manipuri ki khwaidagi most beautiful culture and khali aidi sung si prithvi da kaya leite Ningol sinda mayamba manau nubana sumaina invite tawa Ningol Chakouba sidi very unique haigadara yamna maman luraba ekoi culture heritage ni sidi kauthokpa yade sei khuding sumaina tawse abje hajaningi ekoi tangkhul gi sumaina yam phajaba practice amade leibani ekoi na Ningol sinda yorla kauye yorla singna karingba khungda khungang area da khanna chenaba tawdi moina peacemaker oibani adugi phrase tu pugreila kawi aduna tangkhul gi pugreila culture maitei gi Ningol Chakouba se prithvi adai dadi ai leiba ude khwaide phajaba ekoi gi heritage ni culture ni habise haijaningi